madita salut na. Diamu damang dainang doa akan na poso. Nadong di bagas tabi, suang-soni na di bagas garejaon. Selama hari Minggu madita salut na. 20 September 2020. Minggu pasapuluh nopon dung salpu Pentakosta. Tema ni perminggota di bagasa sadarion. Ima mangoloi pareta ni Jehovah. Today Pangulan ni Huria, Gereja Metodis Indonesia Jemaat Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahato selama beribadah matuhita salutna. Totong mahita martangiang, tutuhata, asa ditikin na jonok, buhita pajupang muse, marpungu di garejaon, di bagasa las niroha dot hadameon. Tuhata mamad dongani hita, moleate ma. Amen. Tapu kama parminggota, rimay ta jongjong salut na, tadeo ma Jesus saingani. Jesus saingani, uriang Bapa, say berbadiai, idama puji ma Jehovah, sude hamu ale na poso ni Jehovah. Hamu ale akan na jongjong di bagas ni Jehovah ganu borngin. Paherbak kamu matangamuna tu habadiaon. Jala puji hamu ma Jehovah. Marhite-hite guarni debata ama. Dot guarni anak na Yesus Kristus. Dot guarni to di perbadian atau palangi dot tanon. Saya di pasaur hamadamena tuto ditabe. Amen. Jongjong dope ita tapuji tuata marite deta nomor 227 ayat 3 do topat.
bagasan serep do duniroha, tatopoti madusat tanagudangi tu adopan debata, marhite tangiang panidangyon, rak martangiang mahita. Alea manami na di banua kijang, nama no pahami siap tolong ni roham, nama ngaramoti hami marhite-hite olomi, jalan apa tau kami di bagasan holong ni roham. Mardonan haserepon ni roha, upara topotami do nasua olongi ami o, sian nasaroha, todi pikiran do gunami, jala dongan ipe dakwa olongi ami, song apa olongi ni Kristus di ami. Nami adong ulum di bagasan todi nami, alai utulak kami doi marhite-hite pangalahon nami, utulak kami do todi, dakuradoti ami lomo ni roham, IPC sama nasa dosa naulahan, urupi mahami paturehon palawan nami, jala di bagasan panugun-ugun itondi mahami, disude ulaon nanay ulon nami tujulonon, asa gabi matar di bagasan kami, doh di bagasan saluhut halam, hamulan di panopayomu, mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh mahita martangiang di bagasa rohatabi. Amin. Hata ni dibata sipata kartodita di barminggota di bahasa sadarion tarsurat di Yesaya 40 ayat 20 do tul pusada sonoma hata ni dibata Bana balik mengalehon gogo tunaloja jala dipergogoi situtu akan nasomargelok loja piaka doli-doli jala merdate jala tarsuladit akan namardaging na tabos alai aka namarhaposan tu Jehovah maruli hagogon madapot gabe marhabong nilali laho manaik marlojong nasida dangolo loja mardalani nasida dangolo mardate. Amin. Rak mahita martangiang imatangiang na niajarhon ni Tuhan Yesus tu sisian na tangiang alea manami rak martangiang kita alea manami na di banua gijang saya penorbadia maguarmu saya roma rajaonmu saya saut malom ni roham di bantu oso na di banua gijang leo matuhami sadarion angulua siapari saya sama dosa nami sama penisa nami di dosa ni doa na dosa Tuhan. Unang kami tugiu tu pengunjunan. Palua kami siang pangago. Ay hono na punarajaw. Do tagod. Rodia sangapon saliling-liling na. Amin. Atani di bata. Gabi responsori manang si Jahota marsialusalusan. Imana tarsurat sian pesalmen 140 sia. Ayat sada sa rodisia. Di ayat sian no rapi tamajaha. Rimai ta jong saluhutna. Haleluya. Edeo kamu ma di Jehovah sadai dene baru puji-pujian na di bagasan luhutan niaka naniasian. Marlas ni roha ma Israel mida si topa ibana maruluk-uluk ma aka anak ni Sion mida raja nasidai. Iko pujian nasida ma guarna marhaliang arbab mardonga sordam dohot sarune puji-pujian nasida ibana ayo mo rohani Jehovah mida bangsona dipahayo akan adangol marhite-hite hatuaon marulupolo masugot akan naniasian di bagasan hamuliaon mariaria ma nasida di atas podoman nasidai aka ende hatimbulon di libatado di bagasan haru nasida
jala podang si dua babado di tangan nasida. Lao patupaho partubolon tuaka perbegu, aka pamisangot tuaka bangso. Lao talingot aka raja nasida dohot arte, jala aka nasangap siya nasida dohot aka bostang bosi. Rap mahita majaha, asa pasanggopon tu nasida uhum nata surati, hamuliaon mai disude aka nanyasiana. Haleluya. Sangat madiama anak doktor di Purbadia be. Jong do pehita. Tah tidak ko mahata porsiaw tay songon na hita tidak ko ni dong atas sa porsiaw diliaw portibion ramado mahita. Aw porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosa nato palangit do tano. Aw porsea di Jesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai Imana tinubuhon si Maria, nagabi-gabihan siya di Purbadia, adorang suabuhan. Ido tuatan na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matitarpajal di bana di apinor silang, jala di tanom, dungi mula mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahun tu siyang di bata Jehovah, amanay pargugo na suatu dosani. Di simay bana pa'y magulak sugod na tanoon, manguhumi hala na mangulo dohon na mate. Aw porsea, dito di Purbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hato panyala Kristen akan na badia, dohod di asistan di dosa, dohod di hatay na mandok, mula mangulo sugod daging hala ng mate, dohod di anguluan na sorasuda. Amen. Udul mahamu. Epistel manang patujulun jamita di perminggota sa darion, imana tarsurat di Rom 10 ayat 8 sa tero di 14. Malodong dapat, tapay utiyo ma hujahay ma di bagasan guarito atta Jesus Kristus. Unang maruta kamu manang tuise, dukon ni ruhut na masya holongan, ay na makoholongi dongan, ido na manggohi patiki. Ay na nido ni patiki, una ko mga lakop, una ko mamunu, una ko manako, una mapakaliangi roham, rodi nasa pati nasing, ordo pamusatan na, haholongi ma dongami songo dirim. Ia parholong ni roha, dang diulahon na jat tua kadongan. Asa haholongan ni roha ido tutu hagogo ni patiki. Imarikot hamu, ala diwoto hamu tikina, enang dapot do obasna. Lahu hehe siyan namudum. Anong nga jumonok haluauta nuaing siyan uju gabi persea hita. Nasal pune ma borngin, najonok nama arian, atong tatanggali ma aka ulaon ahulomon, tasulukom ma aka sijata hati uron. Badia mahita marpangalaho song napatut arian. Unang masalpuhu pamangan parmanganota
dohot parminumon, unang harorangan dohot margadobus, unang marbada dohot mangiburu. Asiluk kamu ma Tuhan Yesus Kristus, jala unang ma sario kamu daging muna laho manangga manungguli hisaponna. Wala ni masahat na martua ma akan no bigay hata ni dibata jala no piopsa. Tabigay ma titing ni huriata. Salam, oras madita salupna. Amu kadamang dok dainang nakpetok tong do pehita di bagas tabe baribadah tong mata hamulatau tuamat dari bata ala di luas do hita di bagasan hahipason sa tutikyon. Totong mai tamatang yang tuibana asa tumibu salpu koronaon. Gabi buhita musim mulak. Sona somal mar minggu diaka nasalpui. Pinata kasema titing manang buah-buah nang masa do si pamasaw ni huriata di bagasan minggon. Na parjulu kelas katisa sisidi di Batupa di gereja di gedong sekolah minggu masuk pukul 10 WIB. Jala tengok ma protokol kesehatan asa tehutur do denggan. Akarus ni huriata nama ulang tahun perkawinan dot orang tahun hatu tubuh mulai tanggal 20 Sabtu tanggal 26 September 2020. Dua keluarga mana ulang tahun per dongasari beun jala nama ulang tahun hari hatu tubuh adong 20 sada halak. Atan itu hatta song silua dihamanakan amang dainang naurong hami. Natar surat di Psalm 25 ayat 10. Asini roha dohot hasitonga dosude dalani Jahoba diakka nama ngaruti padanna dohot akka panidang yonna. Sude ruas ni huria gemi kasih karunia pangoda ni huria do akka ruas pe. Ima nari gemi kasih karunia jalan tua nomor 2 Medan. Pasahaton selamat ulang tahun kajama umur muna ipas jalago lasiroa mahamu toktong wata Yesus Kristus ma masu hamu. Nama ragam nakpe di bestabe hita mabain parang minggota alay unang lupa hita pasahaton peliata do persepuluhan tu huriata imam marhite-hite rekening ni huriata atas nama Dr. Sumir Pasaribu BCA nomor 8430347692 jala bodoh ditaruh langsung tu gereja mau lihat adorang sosati ta tutang yang hamalimon Marede mahita sian ede nomor 277 ayat sada dohot ayat 2.
Pasada marwata martang yang mahita. Pupuji hami husobahami jalau pasangat paema guarmu debata amanami perguguna suatu urusan. Nautadahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Nauro gawe jolma mate dihau puno silang kumokopami akka pardosaor. Tang tamahami niya madok amang tuho. Alay asidot olong ngiruam sabingdo nahu pangasau kami. Ubat terbaik kami roh tua dupan disude akka hahurangan nami do dusta nami Tuhan. Pos dora nami ujuro hami manopoti dosa nami tujulum. Uha porsai hami do hatam sesaon seruk na dosa nami. Jala buriam sian akka pangalason nami. Hut lenomo musai di hami gugune baru asabui tartalok kami akka ela ni sibulis rodi akka todi na jahat na naing mabuak kami madau sian ho ale Tuhan nami. Di bagasa tikal oleh Tuhan uak kami do sude Huriam Gereja Metodis Indonesia oleh asada 2 dohot pengembangan. Asa homa mamasu-masu akka uluan ni hurianamion Bishop akka DS rodi akka padita tahe maradusudi guru Injil nang akka le speaker do calon speaker songoin nang akka majlis maradu ruas ni huriamot tahe sude Tuhan tok toma leo dihami pos ni roha nakpe di loso masa hamaoron mahite-hite COVID Corona 2010 sion alai pos doranami le Tuhan donganamu hami pos doranami di hatam nama dok tung meragepe 1.000 halak di siamun nami jala 10.000 halak dia bilang nami tuk somongonai de Tuhami asal mah tok kami maraposat tuho jala tok tol 00 mata nami tuho ali Tuhan nami sipai 2 hami ali Tuhan nami tuho nang sude program ni huriam rodiaka seksi P2MI POMI P3MI do sekolah minggu asa homa madongani salu uluan ni seksion manugihod do mangarahon sude seksi asa di bagasan horon nasyakoi hami masyaolongan jala mengula akan apa sulon nami mabelas rohnya kana humulak kami jala tahu sang apa dok puji-pujian diho songoni male Tuhan leo masani roh di seluruh majlis le speaker calon speaker guru sekolah minggu rodi sude naposom amanami pimpinan jemaat pendeta terus guru Injil songoni nang asisten pendeta Tamri hitor sai Tuhan leo dinya sida gugu do las ni roha do hai pasupe jala leo sala ni roha di hami salhukna asa di bagasan holong nasyakoi masih beta-betan hami romar sobo mamujiho senasa rohanami ale Tuhan azari mahami mengulaun ahana patut silon nami mungkin lau mengrupiah kadongan na umulia kami alani namasa sinuangon padao mahami Tuhan marhiti akapas pasumi merbagi tuak kadongan nami na pasut siurupan nami songoni manang akarus ni hudia male Tuhan mulai danak na sekolah dope do nong sekolah di PAUD TK SD SMP SMA Rodin akan di perguruan tinggi Tuhan. Lo semana sida marhite-hite penugurun natoras nanang akka guru nang dosen nape dipakai nasia tikina argai lau para dona sida mangguhi perbinotuan di pikiran di ruana sida asa bui terpakai nasida heruan dung tamat siapa sekolah nabi bagaimana mengelui ulang nadenggan jalan nauli mabain akan nauli nadenggan di negara namun jala tahu hasang apa dok puji-pujian diho songoni manang hai pason ni ruas ni huriam talung dua kesatikon akarongan nami na di bagasa persahiton yang speaker elhi utapea
Nyonya Insinyur Sunggul Hutauruk Bogor Barat, amanami Dr. A. Siregar, songonita he akka na tua nami nang umur na gajang, nung mungkin gali pamatang nasida, alay salu na nasida Tuhan namarsay dot na orang gugup Tuhan. Ima Nyonya Siotang Bogor Barat, Nyonya CH Siombing Boris Morakir, Nyonya MJ na Bitupulu Baru Manurung, Nyonya Simajuta Baru Tagalung, Nyonya RM na Bitupulu, amanami JR Sirait, tuhoma hopasatami nasida Tuhan, homa manugunugu nasida, manungguli tora nasida Tuhan, akan masa di besangun nasidai, tektondo dalammu maka orang nasida, palos manasida, marhite hapor siaun narung di nasidai, marpakirimon dia kanauna dengan dalam aposi roha narong do naulina dengan di paradiho lao jalon nasida tuakat tikene narengro jala tong matiup tangan nasida Tuhan asa marsi ohot tuho di bagasang ulu nasida asa tung dia pedilo soma sa nasida hahi pason dot akalan nasik Tuhan tarabain nasida tong madok muliate ai ido di pangidoho di hatam Tuhami akan nama kaporseho atau ngale Tuhan nang dinalau para di rohanami lau pasatu pilihan nami do menaruh perpuluhan nami Tuhan uka marohanami Tuhan asa sianas rohanami kupatu pahami ada di batama nami songoni manang naposom nanaing patari paron hatami parbisuhi borhos marite mudar munabari asa marite huaso na syakoi tohas Tuhan yatami jala sungguli roa nami tu mangotsa do pakai paningoran nami lau marningot salut na hatami jala tarpakai hami gaya buon las di roa nami do akan namuda kami jala tahu sang apa do puji-pujian diho atong nang dinalau mula bipi hami Tuhan mang namang alka bipi hami Tuhan tuingan nami bi tong mahoma dongani hami marhite sur-surami padao kapar maraham gabi tokai marupuluk marnida do makahorongi saluhna panugurugo muri hami pinuji pinasa magwarmu marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dapat matikina pasato na mula ito narata tu di bata tapapungu mapiliata adorang su tapapungu piliata jahay mazo atan di bata natasura di 2 Korintusia ya tonom do pitu sonoma atan itu ata ingoma nama naburhon otik dogotilonna jalan nama naburhon managang pasu-pasu mangala pasu-pasu di namang gotil gano mani ojar ni rohana unang ma sian muruk manang sian na sutarjua ay di hawalongi di batado nalas roha mangalehon uti tapamulu pelean tapuji tu ata marid dehita sian nomor 222 ayat 1-2. Saya pala son rohan
mahita salut na, tatangyak ko mapiliat taon, tayo di ma say pasu-pasu o Tuhan. Say pasu-pasu o Tuhan, napililehon ku jolong. Asa dipakehurian, lau pasanapun hontok dong. Amin. Udul mamu. Lau manomu jamita, na pinasahani na tapadita tamri borsitorus, rima hita jongjong saluna, tapuji itu ata marite deta nomor 308 ayat sada doho tolu. Atua oku nasitongi, nanilehonmu o Tuhaki, anean hami dinolungi, alani mudar na hargai. Ujami tahun maritai, asini rohani Yesusi. Ujami tahun maritai, olong di Yesus tuton diki. Sani homa ale Tuhan, tondiku asa kebisonan. Say marhuraja tu debata, usehon gogo tu pahiman. Ujami tahun maritai, asili rohani Yesusi. Ujami tahun maritai, olong di Yesus tuton diki. Huriani Tuhan, lau macalo hasitongan ni debata di bagasan tikion tapasere prohata lau makatai tu debata. Mauliate Tuhan di balagani holong ni roham di ngolu nami. Huenet tami mahatamon nagabi bohal di paranguluon nami. Pasu-pasu maditikyo kami tumangiho basa-basami. Asaboy kami makilala hatorangan na siyako. Gabi bohal na mangulo mo di ngulo nami. Salilik kami mangulo. Sahat rodi saliling nililing na. Amen. Hurian ni debata, hatani debata nagabi Pangulo Partodiota di bagasan sadarion, ima siya 2 Musa bidu 12, mulai may ayat sada, rodi ayat 14. Hujahahom madihita ayat 12, sahatu ayat 14. Hurian ni Tuhan, boy mahita ganup, mangulang-ulangi majaha hasitongan ni Tuhanon. Mulai siya naya sada, sahatu ayat 14. Songonom mana tersurat
di ayat 12, satu ayat 14. Ai bolusokku ma dinasaborong ini tano Misir. Jala bunuoku sadok buha baju di tano Misir. Sia jolma rodi pinahan. Jala bahenoku ma akka uhum tu saluhut debata ni Misir. Au Jahubai. Jadi mudarima gabe partinadamuna di bagas aka nani nganam munai muluhuida mudari laosakku mahamu asaunang masa tuhamu uhum hamagoan dina huhonahon tutano Misir. Bae parningotamuna ma ari sadarion jala pestahono muna mai marulaot tu Jahoba gabe patik saleleng nileleng na mai rodi pinoparmuna parulahono muna. Amen. Huria ni debata nagabe pola ni jamita di bagasa tikion mangului paretani Jahoba. Mangului patik ni debata. Huria ni Tuhan rasa luhu jolma na dihasianganon tung masai porludo parlingguman diganup-ganup jolma. Termasuk mai perlingguman sia sahid, perlingguman sia parmaran, perlingguman hukum. Rodi sudeak kahagio ni pertibion. Termasuk mai huria ni debata au boy nian tapastihon boy hita terlinggobi sian virus sa plusiaw. Alaisada haporusat tahuria ni debata nama sai boy mabay partodiot tahot di jolona. Nagabi boy si peopot tadi ngulut tadi partodiota na idok ni pesalmen. Bidusia ayat 10. Jahoba do haporusan ditiki hagugutan. Huria ni debata tung masayarga jalabalgado dihalak Israel parningota di hari Paskah. Ala dihilala nasida doi sada ujahat dingulu ni nasida. Boy parati-hati honota ruas ni debata. Ahado sebenarna ahado sasitongna nagabe ujahat dihita siak kataon. Songon na dihilala bangsa Israel uji na perjulu mangului paretani Jahoba ulido rapdohot donga sahuria ulido haperup dohot donga jolma rup mangulahon patik ni debata. Taparrohahon ayat 4. Dihatahon debatado tu si Musa do tu si Harun. Molo maotiku saripe lau mamelehos sada biru-biru. Boy do piomuna.
boy do hamurup doho dong ako barbagas. Mamelehon sada biru-biru tu debata. Namarlapatan may nga hape diajar hod debata sada ulaon lao manguloy paretan ni Jehovah di bagasan roha dohot akadongan sahuria. Boy do hape rup dohot dongan sahuria rup rotu debata mangulahon hagiotna. Hal songonon macayulido patupaon di panobaon tu debata di huria. Muluadok sada-sada si ulaon, muluadok sada-sada si guguan, lao tu debata, boy do hape rup masih tukul-tukulan, adong kebersamaan. Huria ni Tuhan, namarlapatan mo mengajar hot tuhita. Asauna ngadong dihita namaralasan. Lao patupa si patupaut tu debata. Namadok. Audang boy mangulahon ni. Aladak cukup. Sinamotu. Dak cukup. Sibuanoko. Alay hataon mangodosot tuhita. Una ngadok kita namaralasan. Lao patupahon si patupahon. Molo si patupahon ni. Molo si ulaon ni. Ulaon tu debata. Napaduahon huria ni Tuhan. Ayat 51 ayat 10. Mangodosot tuhita. Manguloy paretan ni Jehovah perlu si tutu adong jala di bagasan keteraturan. Taparohahon aturan-aturan naihatahon debata tu si Musa do tu si Harun. Anak ni biru-birui na somerlidang. Umurna 1 tahun. Patupahamu mai di hari pa 10 paton. Jala gudang musi aturan-aturani di papatar debata tunasida. Alani huriani Tuhan. Sesungguhnya laniahado sampai perlu si tutu aturan-aturani lau mangulahon pati ni debata. Ayat 14 taparohahon ala aturani ala paskai sasitongna tu debatado. Jadi saluhutna niulahot tu debata iko perlu si tutudoi di bagasan hataratur. Nah berikut hurian ni Tuhan. Ajahan. Odo nagabe ojahan. Odo nagabe sada hagugun. Hagugun nai baru dihalak Israel. Paingoton na sida nagabe bangso na nipili ni Jehovah do na sida. Paingoton na sida dang na sida sa sitong na namamili Jehovah. Alay di bagasan no. Di paingo na sida. Jehovah do peluahok kamu siyan tano Mesir. Odo paingoto biru-biru pasca doho mudarna na menunjuk tuara ni Yesus Kristus. Paingoto bangsoi sayur pae na ni pangamuna nagabe lambang penindasan
nagabelambang perbudakan, nagabelambang hapersukot di Mesir. Perayaan Paskaon, nagabe parningotat tuaka pinoparmuna, jala iko siulahono muna do saleleng nileleng na. Paingot tamu aka pinoparmuna. Ahana niulani debata di ngolumuna. Iko sahat doi gabi ajaran na mangulu tuaka pinoparmuna. Huriani Tuhan. Mangulahon parningotan di Paskaon. Ima parningotan Israel na sida hiaga behatobat di Mesir. Paingoton na sida debatado naga beraja na mabuang ulu ni sinasida tubagas na niula ni tangan ni debata. Paingoton na sida debatado na mangalean hanguluan debatado di bagasa kolongna na manaruhon halepason sa liling ni leleng na. Si Peopota siya kata ni Tuhanon hurian ni debata. Biru-biru na ni pelehon, imagabaran sikap, mamelehod diri, tu debata. Sekaligus maisada bukti panguluyon di patik ni Jehovah. Ay banado na mamilit ngulutta. Dakita na mamilit debata. Alani idi ngolutta ganup hurian ni debata. Holan alani holong ni rohana sa bindu. Na mabuak kita malua siyan hamatean. Holan holong na do na mabayan Israel malua siyan hatuban di Mesir. Alani itong masayarga ido debata ikon ajar honon na paingoton na tuaka pinopar ni nasida. Na berikut at tarsongosunge na masaydorasdo hataon ruas ni Tuhan. Dang boy lewatat ta sungai nama saydoras molo soadong dalan. Molo soadong hite lao si dalanata tu seberang. Jala hitei sa sitong na Yesus. Biru-biru ni debata ido nagabedalan boy hita sahat melewati sungai namasay doras. Tajar honi tawarisoni tu pinopartagano ay holak kolong dohot asin ni debatado na mangalean tiki boy hita malua buanon na tuinganan na nipature ni tangan na martamiak kita. Mauliate Tuhan di hatamon mabuak kami marsiajar holan balga ni holong mudo mabuak kami taripar tuinganan na ni Pauli ni tangammo. Hola nasi ni rohamdo na mabuak kami taripar. Makilala hadameon tingulo nami. Hola kolong ni tangammo do na mabuak kami haruar.
sian parhacitan. Hola kolong ni rohamdo na mabuah kami marsaringar. Holan asini rohamdo na mabaik kami dang honauhum. Mauliate di basami pakulingi mahami gabiboy mangulu hami sa liling-ngililing na di bagasat totimi. Gabiboy huajar ho kami tuak kapinoparnami di bagasan holongmi. Marhite-hite Yesus Kristus hupasa tami-tami yang namion marmulia maho ale debata nami. Amin. Puriani Tuhan si pulat tama perpunguata di bagasat tikion hatani debata nagabe bohal di ngoluta 2 Musa bidu 12 ayat 10. Jadi mudarima gabe partinadamuna dibagas akan naninganam munai muluhuida mudari laosakku mahamu asaunang masa tuhamu uhum hamagoan dinahuhonahon tutano Mesir. Rimma hita jongjong tapuji debatatay. Tapuji debatatay dotanak na Jesusi nang toni purbadiapi marhasangapun sosudi. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu, di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, di pasorhom madamena tutod di munaganup, sadarion sugut ro di saliling-ililing na. Amen. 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 Oras mahita ganup, salam sehat, tuhita sa luhut na.